Jotono lamchok so rajahani kupo channel de khiye aini mungkhe domin chong prince Mizoram Assam Tripura Manipur Indian phathar tongnai Bangladesh Myanmar tini nam buskamo khupok thati bimokhe Sanjay Jomatiano kau phero ha tini okhe srai tono ani khun ma te siba ya paro tini video kisi sama khaiman ingke amu hai ta takho Sanjay Jomatiani ba oi bono ang kisa kok phero nam subui jati pramuthano chajagli akhe bo hamya sagai ta BJP wa join khaikha to mane bagai bo hake sana nangkha bo tesa wansok mani nangmani tongmani jodi sinung asuk senior leader hi sak no te pramuthani ngai mone khaila hangke koroksa blog ni secretary ngai tesa wansok mung tongo nangmani toma homoni apa ni sago o wansok mung krikha ni sago amu hai sijakha jeneng jemon mokra wasok bartei barnai jat nangkuk man hingke amu hai si jodi sinung ti pramuthani bisingo no sajak yang tong hangke sagni committee ni bisingo sajak yang tong hangke nang khoroksa secretary sible nang khoroksa leader amne blog ni secretary rong ke ba taisa wansok mung tongo nangmani piani ni sago amu hai krei nang sajak ya thansani kok saya ke nang samaya deba nang borok no phorongmaya deba borok no phorong nangmani ble ta garo BJP o join khai thangile nang tuma manai ba kuti neni sago lok tongmo hai siklai sible umba jodi si tin te pramotha khainai bisingo jodi sayang tongkha hangke problem khai tongkha hangke bono solve bake khainai ning cinta nawni dara tongmani pia nango cinta no nalia no oinai no wan sokmani bisingtei tak example no bata hosnai ba nang ba kaisa lok ni bisingtei thangma siklai su edisio rang krei state government rang rohoya boto joto silai tong ta 2.7% si ges je mansa phan khaimaya musuk phan khaimaya mo hai to bon main ko ke mon nang khoroksa block secretary ngai taisa wanso mung tong nang mani tak thangla hangke ti pramuthano haya salaha ang top leader nai amo hai mone khai samane hai sklai sakni nogo chaya ke sak no no masalai nei hesi biang phataro thanglangka biang join khalai langka te pramuthano haya ke khau salai langka abo hai dituma belai ni chaya mo hai fight sikhai di fight jodi nijeni party ni borok phone chaya hangke boba fight ma khainai borok chaya no hangke jodi sinung samani tongke ang otau mon khainai ta nung si chaya hne joto non koinai je jara thansa te pramotha hi khai tongai ta khuktai bukuk songno kate oi ta khardi kate oi khar khangke ni je si chaya nai jato tuiphanu chaya borok no hangke fight khai nang nai jese leader phan nang jese CM EM phan nang bobai fight khai nang nai hesi bono kire dekha na tumo bon sajaya khar sajaya ke sajaya sojasi front by kok ma sanai hesi buskan face to face kok ma sanai olo thangai mai ki ko o sei sim haya bo hai pu bo phana bo saya pu thansa krikha pu hai krikha pu bo haya front of phai saji soba saya comedy kok salagi bo hai ke si solong nai ang sai sung ti pramotha songsai to mani pu go dam nini lasima sungsa
dia asengno tinini video ang jara sam somone ani saya saworok tangbai hangke jotono nakarna bagai ang koijao jotono hambai Rajahani Kupo channel by now tre krung itondi tre video ta mai so nen ba pandawo akhe nam bo video by ang bai krung mai mo angke boro number ye tyo abo number by khe nang krung mayo jater zat kaham hamya opo nam video kari mayo